Amasan Pa Pathen in hitobanga Kukite hinna lampi seipeh tan ti hi thupeh eipeh phatna hi kakipah in, tunia hi kasei kakigotna ni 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 thum ahitan, tunia hi Pathen lungset jal a hilai kahung lhun bep ahin. Hijeh chun date di nilhah jan in imu dingin kahe, taona kakiven kalum tan ahi. Kalup le Pathen in nanam mite sepai ho dingin taona mangin atin ahile, kakithoh, o, kanam, nampi sunga hi gal le tol hung lhung ahitai. Meitei te ho hi sottah ana kijing a, sepai tamtah asang asom a um ahitan. Kukite vang hi imacha ahipoi ti chu kati hetchen in hia hi. Kei jong Pathen, nam mite, Kuki nam sepai ho dingin taona kamangin Pakai. Kanam mite hi hatmo tah lhinglel tah jongle, nanam mi Manasseh chate kahi jal uvin, nangin neipanpi uvin nang kamasang uva Kuki sepai te ho masanga Meitei sepai ho jouse, Jesu min chun kakan chom in ahi. Ijat phat le Jesu min chun kakan chom in. Hia hi aha mutin thilouna ding jong Jesu min chun amit u kaphil in ahi. Taona ti chu kamang in ahile. Veini taona kipe in. Kei jong veini taona kamang in hiti chun akichai in. Jingkah hin kakithou in. Tilum kadonna kahile, Engol taona lahpeh ding hi taona lung kit nahile, ken jong kigong lou ven, Kuki nam mite a dingin Engol taona kalah in. Hia hi nam pumpi dinga chu kalah kigol le, ahimona khat na um in. Hia hi gal le tol a kidouna ding chungchang a vang chun Engol taona kalah in. Tichun kajou tan ahile, Pa Pathen kataona chu asangin lolhinna eipe tai ti chu kahetchen phat in kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Ahin, hiche laitah chun insunga kaum ahin. Insunga kaum ahin ahivangin keima hi polanga kadin ding kha kit in ahi. Lampi chu alen alen ahin, polanga kadin na lampi alen alen lampam a chu kadin le, kamasang in bus lentah khat hi ahung lhei mau jen jun in ahi. Kavet le tulai eiho bus sangin double thum tobang in alen in ahi. Sao jong asao in len jong alen mong mong in ahi. Inti mong mong pha ahi. Hoilang bus khuti hitam ti chu kavet na kahile kakaman pha in amai ahin Kuki Manasseh ti hi akisun in ahi. Kakoman pha ta hin bus chu ahung kinga in, hung keldoh non e tin, kot na hom in le kei jong kakeldoh in ahi. Asunga chun katou na le, a bus chun eipo tauvin ahi. Kavet na kahile a driver pa chu Pakai Jesu ahi. Hita chu Pakai Jesu driver ahin. Kalhei u le tutia hi kalhun ding kon u hin bus chu ahung kinga kit in. Pakai chun mipi ho asunga chu Kuki nampi ahin pu ahi. Mipi lah a chun Manasseh tahsan lou phachompi aum in ahi. Alunghang tan ahi. Nangho hi tuni chan geiya Manasseh tahsan lou chu iti gamtheng a nahung lut thei diu ham. Mi louchel te, mi lungtah te, mi louchel te ho. Nangho iti Manasseh gam, lenggam cha nahung lut thei diu ham. Tuni chan geiya ita hiche natahsan thei lou ham. Nahilchen ding ahi ti chu kei chu eikoi ahi. Nahilchen ding ahi. Hiche nansei ding u. Manasseh tahsan lou vang hi Zalen gam chunga kapuilut lou ding ahitai tin. Hiche thu hi KIC, Churachandpur, Inpi sunga nalhut ding ahi. Tuni chan geiya ita hiti nala ham atin, alunghang tan ahi. Ahile, ache sei jou chun insunga kaum kit in ahi, kakingaito le, kalung anom tapon ahi. Hijeh hin tu chunga iboinau, tulai iboinau hi, mihing le mihing a boi ahipoi. Pakai Pathen natoh thilbol theina boi ahi. Hijeh a hi, tua hi Pathen in nam thunun eipeh u hi, 11 kum a eipeh u ahin. 11 kum a eipeh u ahin, mi jouse in, Kuki chate hi Manasseh ahi ti hettheina dinga district khat na mun sagi gi ana sei di, mun li li ana, mun sagi a nasei ding, ni li nasei ding ti thupi ahin. 11 a pansa toh toh akisei in, Kukite manaseh ahi ti Pathen thu, huhhingna thu toh akisei in, 12 June lha hin akichai in. Hiva pansa hin, eiho le eiho, Kuki nampi sung kichamna min, namdang toh kichamna min. Hiva pansa, sikul chapang hon jong, education lampi a, achiuvin, in chen lou chen kisei, chen gei akhentou ahin. Ahin, tua hi, Pathen in Kukite lenggam pe dinga, Pakai Pathen hung kipandoh ahitai. Ahivang, tua hi Pathen lunghanna pipen ahi, manaseh itahsan lou Pathen lunghanna pipen ahi. Hihin thupi pen a tua hi, helkhat kahin seinom chu, mi namdang ho hi, dammo veiset a, chom chom a dammo ahin. Kukite hi TB vei ivet ahi. Idammo nau, inamu dammo na TB vei ahi. Hia hi TB vei mi chu lou danga damlou ahi. A TB lou mama dam ahi. Eiho hi, Pathen nam ivet ahi. Manaseh nau hi thusim chu abon kasei jou lou ding ahitai. Kukite hi manaseh hin, AD 70 a Jerusalem temple lhu a, Pathen in China lengpa ajodoh peh a, China lengpa AD 75 lhun ahi. Hiche thusim ho chu isei jing sau ahin, nahet lou mu le hung kihol uvin. Hia hi Kukite hi manaseh ahin, tua hi Pathen in Israel avet ahitai. Matthew 24 chang 32 a, theichang phung thulem kihil in ati chu, tu hi Israel Pathen, Israel avet phat le, Pathen gam anai tai ti het ding seina ahi. Tu hi leiset khang kichai tai. Gentile khang kichai tai, tua hi Pathen anam mite avel phat ahi. Anam mite avel phat na hi, vannoi leiset ni asuhtheng a, Pathen nam, ama nam mite toh umkhom lou mai ta, hia hi tu hi, vannoi a hi gal kipan ahitai ahi. Burma le, Burma te ho, Kolgam sunga, agam sorkar le, a public ho akisah louvin. Nasatah a kisah ahi. A public ho kilungto cheche, kisuto cheche, kilungto cheche ahin. A sorkar khu alungtah chan a kisuh cheche, alungtah chan a mangthah cheche ahin. Amenthah nikhat hung um ding, a sorkar khu mangthah teitei ding ahin. Abana Russia le Ukraine ahi. Hia hi Ukraine khu gam neocha hin Russia gam lentah ahin. Alitna neo chu hetsau ahin. Ahivangin Russia in tuchan geiya khu joulou ahin. Hia hi Russia te khu, Satan mi, vannoi mi, Satan mi lah a alenpen ahi. Kolgam jong hi, chule, Ukraine khu, Pathen mite Israel nam mi ahi. Kolgam jong hi, tu agam vaipo khu, Satan pa gilou pa sasonna apoh uva ahin. A public jouse khu eiho manaseh nam ahi. Hia hi aboi chan a khu mipi ho kilungkhat cheche, kipumkhat cheche ahi. Ahile, tua hi Kuki chate chunga hi gal le tol boina sangtah a hi hung lhung ahitai. Hiche hi Pathen le Satan kidouna ahin. Pathen in Pakai a inchen ahin kisem ahitai. Athupi pen a Kuki chate hi lenggam pe dinga hi Pakai Pathen tohgon ahi. Hia hi tunia hi Kuki chate jousen manaseh kahi, Israel nam a manaseh kahi ti ikihetchen lou le Pathen lunglhai lou ding ahitai. Kuki nampi idammo nau hi TB vei ihiuvin, hiche hi tunia Pathen nam ihiuvin, idamna diu hi Pathen thu a idam diu ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah ahi. Pathen thu a idam diu ahi. Pathen in anam mite ahin kihol a, anam mite akisemtup ahitai. Hia hi tulai tah hi eihon hou thu a jong ikiboi diu imacha ngai tapoi. Leiset thu a jong nam hina ikiboi diu imacha ngai tapoi. Pathen Israel lah a, Israel nam a manaseh kahi ti abon uva ikhet uva ahile, hiche manaseh a hi pumkhat ihi diu Pathen lunglhaina ahin, hiva inam mudamna ding hiche ahi. Hia hi tunia thupi pen a, tua kasei hi Kukite hinna lampi ahi. Tua hi inam mudamna ding, eima ho echang cheh a idamna ding hi adang aumpoi. Manaseh kahi ti hi ikihet uva ihiu le, tunia hi ichung uva Pathen lunglhaina, lungsetna ichung uva hung um ding ahi. Ahinlah Pakai in ipi asei em? Tuni chan geiya Manasseh hina kihetchin lou lai iti Zalen gam a kapuilut thei dem? Pakai alunghang tan ahi. Idamna diu hi Manasseh kahi ti kihet nauva ahile, idamna ding pipen u ahi. Tun jong, Chinghulam hoi koma, kou pulute hon ajat jat seina ahi. Kukite damna ding hi adang ahipoi, Pathen seh seh hol diu angai ahi. Hallelujah. Pathen seh seh hol diu ahi. Tunia Pakai Pathen in Kukite inchen semtuh ding le Kukite dindohsah, damdohsah ding chu Pakai Pathen bou ahi. Hia hi Manasseh kahi ti hi itahsan lou le namu dam ding ahin. Natahsan lou le vang, natahsan lou jal a, tah hi Manasseh tahsan lou sese vang hi Pakai Pathen in nalesatna ahin tha kit ahi. Gal le tol tamtah idouna chungchang uva hi nalesatna, ithi be kit diu ahi. Amavang Israel nam a Manasseh kahi ti kihet lou le Pathen lunglhaina um intin, Pathen lungsetna ichan diu ahi. Hoiya um jongle Pathen lungsetna ichan diu ahi. Manasseh kahi ti lou se chunga vang Pathen lunghanna um jing ding ahi ti chu Pakai Pathen in asei ding ti ahi. Hia hi, mi tamtah hin tulai a hi Pathen lunghanna pipen hi Bible school kai a, M.Div, M.Th sin la ho hin, nam thunun kasei lai jong themgao lhem iti ahi. Mipi hin amaho thusei atahsan, amahon la nam thu theilou, Pathen thu theilou ahi. Ajil lou bou ahet u ahi. Hijal a hi tunia inam uva hi, hitobang a hi lungtahna inei u ahin. Ahivangin tu kalseh vang lungtah tapou te ti chu kasei nom in. Tua hi Pakai Pathen in Manasseh Jordan gam chan toldoh ahitai. Sot talou ding ahi. Hijeh hi tu gal hi vannoi gal jong hi, vannoi pumpi kidouna kigalna jong hi Pathen le Satan kidouna ahi. Athu hi thakhat ahi. Ukraine le Burma le Kukite chung thu hi khatna ahin chai ding ahi. Hiti tunia hi Pakai Pathen in ipi dungjuiya, imusah dungjuiya, kasei ahi. Koimachan ahet lou ahi. Hijal a hi, Burma te jong a sorkar in a public bomb a khi khi a khochan geiya bol a ahivanga UN un sei thei lou ahi. Ajeh chu Pathen natoh ahi. Pathen in alhen tila hitobanga hi na atoh ahi. Alu umlouna ho jouse asuhmang, asuhmang ding ahi. Hijeh hi dan toh akitoh lou vanga Pathen in atoh jeh hi, UN un jong achung thu sei thei lou ahi. Ukraine le Russia te jong aiti kho ahi. Tu hi, tah hi, third world kipan ding ahitan ahi. Leiset hi aboi tai, akichai tai, phat nam tapon ahi. Phat nunung ahitai hichun kanam mite ho, Pathen geldoh tau hite, Pathen khohsah tau hite. Pathen kahou e tiu le tunia Jesu Christa itahsan diu, Christa a pumkhat ihi diu ahi. Hiti jeh hin tunia hi i Pathen u igeldoh uva, ikiholdoh uva, tunia Pathen a pumkhat ihi diu hi Pathen eikounau ahi. Hia hi eiho dinga idamna pen u le Pathen deipen chu Kuki Manasseh kahi ti hi Pathen deina le idamna diu pen ahi. Ajou le Manasseh phat uva Pathen in Kuki Manasseh lenggam hin semtuh intin tua hi haboi aboina diu hi kum thum aum nalai ahi. Kum thum aum nalai in. Hia hi masanga khatvei lai chu veleu chun lhathah noiya hin ahsi khat aum in ahi. Hiche lhathah noiya ahsi khat um chu thil khat akou ahitan ahi. Second World masang jong chu hiti chun aum in, Second World ahung um in, galpi nasatah ahung um in, galpi jouvin, India le Burma independent abana chu gam chu hung um ahi. Tua jong hi lhathah noiya ahsi khat um chu tua hi galpi hung um ding. Hiche gal akichai jou phat le Manasseh lenggam hi Pakai Pathen in ahin tundoh ding ahitan. Hia hi Messiah leng, Messiah lenggam chu Pakai vaihopna hintin, anam mite eiho Kuki chate hi, Sabbath dilou diu ahi. Israel phunga Manasseh ve, Manasseh te hi Christian ihi diu ahin, Christa Jesu kipana thupha aphongjel dinga Pathen in eilhendoh sau ahi. Hia hi Judah phunga leng tenggol chu Pakai Pathen in eipuidoh uva hi, Lengtenggol toh chun eipuidoh tha uva, hia chu sapten Kuki tia ana minvo u ahi. Hiche hi amaning um ahi. Hiche thu ho jouse Pakai Pathen in eipehsah ahin. Thil jouse asem agongtupa Pakai Pathen ahi. Tua hi Pathen in Kuki Manasseh lenggam atundoh ding ahi jeh ahi, tua hi Kukite haboi ahi. Tili, Kholang Setakong langa Kuki Chin ho ahaboi aha genthei ijauvin ahi. Hilanga genthei, igenthei nau jong avel vel a genthei tauvin ahi. Hijeh a Pathen nami jeh uva hi Pathen in eisuh genthei uva ahi. Pathen gentheina sangtah eipeh uva ahi. Ahivanga tua hi Pathen jalen gam eipeh diu ahin. Hijeh a hi tunia hi Pathen in jalen gam eipui lut ding jeh uva hi, anam mi hina Israel a Manasseh kahi ti ikihet chin lou le jalen gam sunga chu ilut lou diu ahi. Hijeh a chu nidang dang le thu dang dang kasei kit ding ahin, tu tadi vanga hi Kukite idamna diu hi adang aumpoi. Tua hi jalen gam sunga ilutna diuva hi Pakai Pathen in tengsa alo ahitai. Manasseh hetchin lou jousen hetchin theina dinga hi, tunia hi hiche anlo ahi. Manasseh ikihetchin jou kei ding u. Pathen nami ti kihetchin jou kei ding chu phat le, Christa lenggam, Manasseh lenggam sunga chu eipuilut diu chu phat le, kipana thupha hi athah beh a hi revival lha kit ding ahi. Ti hi athupi pen a kasei nopna ahin, hijeh a hi, hiche thu hi, 11 kum a Pathen nam thulhun eipeh a, 12 kum a hung kichai a, hiche ana kisei ahin. 2020 kum a hi, Pakai Pathen hiche thu hi Kuki Inpi ho koma lehlut in Kuki Inpi in, athu chu achin ding ahi ti chu iseipeh phat na hi, hiche athu chu Kuki Inpi Khaimang Chongloi ahi lai a, Ebenezer maicham a kakouvin. Hia hi thinsona toh kabol uvin, Ebenezer maicham a, Khaimang Chongloi chu hiche thu hi kapeh in ahi. Manasseh thu hi kapeh in, hiche hi nangin athu hi nakoi ding, asei abol chu keiho kahi diu, ahivanga ikitho diu ahi, ti chun kapeh in ahile anompon ahi. Kanompoi a hiche thu kalah lou ding atin ahi. Pathen thupeh ahi, Pathen thupeh hi la popo le chun, Pathen namangchan tin phatthei naboh ding ahi, nana tohchal ding ahi kati vang anompoi. Kalah lou ding atin ahi. Nalah lou le, Pathen naman lou ding, natohna imacha hithei lou ding kati ahi. Hiche bang chun alah lou jeh a ama jong abana natohchal thei talou. A party imacha abol jong la hithei talou, kicho thei talou ahi. Akicho thei talou ahin, ahile hitia chu kinom kit le, abana ajang Khongsai ahung lendoh kit in, phai a kache kit in, ajang Khongsai nini houlim kaseipeh in, ama khona kaheng in ahile, ken Manasseh chu kahetsah ahi, katahsan sah ahi, ahivangin kalah popo kaloi hon ikalhah ding ahitai. Kalah thei lou ding ahi tin ahi. Neilungset neingaidam uvin kalah thei lou ding ahi tin ahi. Keiho ngaidam akhoh poi, Pathen thupeh ahi, lan kati le. Kalah le kaloi kalhah ding ahitai, kalah lou ding ahi tin ahile. Nalah lou le nang jong imacha nabol thei lou ding ahi katin kadalhan. Amaho le imacha bol thei louva, Kuki Inpi jong kichai ahitai. Tun, ahin jong akihal lha kit tan ahi. Hijeh a hi, tunia hi, Manasseh hi nam thu hi tua hi, Pathen in, Churachandpur, Kuki Inpi khona hi, hiche nalelut ding ahi tin ahi. Hijeh a hi, amaho koma kasei ding, athu chu asan uva ahiule. Hijeh a hi, Manasseh hinau hi, nikhat nini tabang mi jouse het dinga hi, seminar bol ding angaiyin. Ibol jou phat le, amaho jong phatecha chu alah uva ahiule. Akalse vang chu inam uva. Gal le tol hahsat gentheina vang chu inei lou diu ahitai. Itobang gal le tol hahsatna jouse Pakai Pathen in eipeh, eibolpeh diu ahi. Eiho dinga hi igimna diu le icholna diu umpon. Eihon gal ibol bol diu jong hi, hilouvin Pakai Pathen in gal eibolpeh diu masanga, Egypt gam a, amite gal asatpeh banga hi, Pathen loupina bou isimsim diu ahi. Pathen thahatna bou isimsim diu ahi. Hiche dinga hi tunia hi Pakai Pathen in Nam thulhun a seida kamsang dinga hi, 90 kum a pensa Pakai Pathen in lhenna eipeh ahi. Chihna themna hetna kanei poi, imacha kanei poi hijongle, kasei jouse Pakai Pathen seitan nati phat le kasei ahi. Boltan nati phat le kabol ahi. Hijeh hi tunia hi Kukite ichung uva hin boina thimpi jing ahitai. Hiche thu hi, Churachandpur Kuki Inpi hon jong, KIC hon jong alah uva, ibol thei uva ahile, amaho jong Pathen in nampi le hamen amen ding ahin, inam uva hung dam ding. Hijeh hi, aning a noh a, boina thimpi tamtah ho hi hung kilham ding ahitai. Hung kilham ding, Pathen lungset ijep jel ding ahi. Itobang ham khat na, alah thei, abol thei lou le vang le, ahung ha cheh ding u. Manasseh tahsan lou se vang chu, gal in thi jongle, nasehna tamtah ha thei a hung thi be ding lai ahi. Hijeh hi Pathen in imusah jou kei ahin. Nam thulhun kaseina abei di lhinna pa khu, ani ngai u le chu abona kisei jousah ahin. Ahinla tua hi mi tamtah in Manasseh hina thu ajah chin ahet, atahsan lou jal a, mi tamtah hi athi mang ding jeh a Pakai Pathen in seitan, seipeh non iti kit ahi. Pathen in Manasseh chate hi ithi imen diu anom poi. Pathen thusei, gao thusei isan uva ahile, Pakai Pathen jalen gam a damsel tah a eipuilut diu ahi. Damsel tah a eipuilut diu hi Pathen lunglhaina ahi, hijeh a hi, idamna diu tamtah kisei ta, hijeh le tua anunung a hi, Kuki chate idamna diu hi, Manasseh kahi ti kikhotsan popo uva ahile, Pathen jong lunglhai ding, dam jong idam diu ahi. Tun inampiu aboi phatna hi, ahoubung ahoubung a amun amun a taona mang uvin ahi. Ataona man chu kangeh ule, Chronicle bung 7 sunga, kanam, kei nam, ma nam mite, ahung kineosah ti ngen beh khu aphongdoh uvin. Ahivangin, idinmun u hi, tua hi jalen gam lhung ding kon itauvin, hilai khu isim ding ahitapoi. Manasseh kahi ti kihet u le, idam jing diu ahi. Chuti louva, mo tao tao a tao a, ama dinmun, akhenna, ahimona kihet louva, mo tao a tao kiti, mingol taona ahi. Mo tao a tao kiti, mingol tao ahin, tulai itao jong. Mingol tao itao ahin, tua hi, ihimonau, imonau hi, ikihet diu ahi. Hijeh a hi, tuna, Kukite hi TB bei ahin. TB bei ho chu TB lou aneh le dam ahin. Kukite TB bei ahin, inam u damlou ahin, Israel uvin, Israel a Pathen anam mite apuina banga, Pathen in eipui u ahi. Pathen nam mite eipui uva, eipui uva ahin, i Pathen i gel Manasseh i kihet phat u le, i nam u dam ding, i Kukite a damna hiche athupi pen ahi. Pathen alunglhai phat, anam mite chu gal asatpeh a, thil tamtah, thil loupi tah abolpeh ahin. Alung alhai lou phat le, anam mite chu athagam ji ahi. Pathen hi aphatna pha ahin, ahivanga alung itoh lou kah uva mi ahi. Tunia eiho Pathen nam mite uvin ahi. Pathen nam lhente uvin ahi. AD 70 a Jerusalem a pat a China gam a hung kijudoh te, ipu ipa te uvin, khula kapen lam lon e ti lou ham. Ipu ipa te akithoi a hijongle, kapu Manasseh gaovin sun in, kapu Manasseh gaovin lham in ati lou ham. Hia chu Manasseh phunggui a ihinau hi ithimthu a um ahi. Pathen in ahemo poi, Pathen aching tua hi, anam lhente tai Pathen in kinoho lou a, Pathen angsung ilhung tauve. Katolsetna ngaidam tia ithum thum le poi, Pathen angsung ilhung tauve tua hi, Manasseh kahi ti kihet jouse chunga Pathen lunglhaina um ding ahi. Pathen abel in seipi kin tia kaseipi ahin, hiche thu hi KIC koma kalhut ding ahin. KIC in asan tia, nikhat nini tobang hi seminar Manasseh na thu ibol uva ahile, akalse vang chu Pathen lunglhai tin, KIC jong Pathen phatthei aboh ding aman ding, inam uva hi, Pathen hoidamna, Pathen lungsetna nasatah a ichan diu ahitai ti chu Pakai Pathen in seitan ati a kahin sei ahin, iseina ho jouse i Pau Pathen in athu phatthei bohpi tauhen.